Cibuku cha Ndandidilo. Sura ya 26 mpaka ya 23 Izaki wapele Yakobo upile wa Esawu. Esawu wakwete yaka 40 pawalombelaga Judite mwana gwa Waberi naiti na Bezemati mwana gwa Waelomi nombe nawo naiti wanyawo waudyungalyaga umi wa Izaki na Rabeka. Izaki pawashekulu ibe mero gawo gadigangadi mashidi ninga nalolaga dine diriku Izaki wambilarile mwaneshe jwawo jwandanda wadi Esawu ni watite mwanangu wele wajanjile kuti unendi abano. Izaki ni watite unenje kulwibe ninga ngumanyidila uriku washiwa shangu rano njigale utirienu sharidi ukunje ni mpamba njawule mwitinji nkara kudile une chachidishore ni muninga chiri ya kudia ya kunonga nnobe ya ikuna ngonda gaila nishe na iwabano kuti unendye nina mpe upile kanime kuwa. Pela Rabeka wabikanaga yaweshitaga Izaki na Esawu mwana gwawo. Pawati orila Esawu ulendo mwitinje kurakula, Rabeka watite kwa Yakobo mwana gwawo kuti mbikeneje yawesheteje baba wenu na chimwene wenu Esawu. Waterleje kuti jawule mwitinji karakule nyama. Ni muninga nishiri ya kudia ya kunonga nnobe kuti unendye nina mpe upile pamero bakunungu kanime kuwa. Rano mumbika nishiri mwanangu nintende yangu nnamula njawule mwishinga karagule mburiribidi nishenari wabano ninganya ya kudia ya kunonga nnobe pila yiku akondaga baba wenu ninjigale kabe baba wenu kuti akadye na akampe upile kanaye kuwa. Watita Yakobo kwa Rabeka mama wao na mbwachi mwena Esawu adiba na malaika unedibende dyangu dididi dile naga baba kambala barye yikatendeje mpele yangu alamburi yani ngwari uri urilu maluma kumba upile shaka ambe itabani watite mama wao naga itabani yengwile une mwanangu ntende yangu nnamula njawule kajigale mburiribidi nshinari wabano wele wavite wajigele mburiribidi kwa mama wao niwadinga nyire ya kudia ya kunonga nnobe pela yakondaga baba wao. Pela Rabeka wajigele ya kuwala yambone nnobe yadi kunyumba ya Esawu mwaneshe jwandanda kwa wesha Yakobo mwaneshe jwawidi. Ni wajigele mabende gamburi kwa wesha mmakono ni ubande wetidile wabalukori. Kamberi wajigele ya kudia ya kunonga nnobe ni buledi jawadinga nyirye kwa ba Yakobo. Pele wele wavite kwa wadi baba wao ni watite baba wele wajanjile kuti mwanangu ana mwewani. Yakobo watite kwa baba wao ndi Esawu mwana gwenu jwandanda nderile yandumila ala kwejo rano ata amadye yanara kudile nambe upile. Izaki wamburirie mwana gwawo chantundu chenjibatila mikudije mwashitema mwanangu wele wajanjile akunungu jwenu wajibirile mwitala mwangu. Izaki watite kwa Yakobo mumandishile na mpala barye na mmanyidile na agandirie ne mwanangu Esawu. Yakobo wabandishila Izaki baba wao ni wabala baririe watite kuti dilowe dididi ya Yakobo nambo makono gadiga Esawu ngani wamanyidilaga digongo wakwete malaika mmakono pela Esawu achimwene wao ni wabele upile. Izaki wawuririe ronekane mwejo di mwanangu Esawu wele wajanjile ndi pele wele watite mwanangu nishe na yandra kuile kuti unendye nina mpe upile. Yakobo waishe nayo baba wao wadile waishe na onkolo gwa vinyu wele wangwele. Pela Izaki baba wao watite kuti mwanangu mumandishile mumbe ditabwalabwa wele wawandishile ni wapele ditabwalabwa. Pawalubike ne lumbala ya kuwala yao Izaki wabele upile ashtiga lumbala ya kuwala ya mwanangu ludimpela lumba lwangunda waubela kunungu upile
Kumila kuyiwunde nungu shampemangame. Vetaka ibanje. Rongolo rye jinji ninkolo gwa vinyu we jinji. Nichinchirila mulaga ngoryo bantu chachintindi wadilaga baujo benu. Nichinchiwa bakulungwa bachabwenu. Chachintindi wadilaga baujo benu banashe bamama benu. Chinja alwera bachinwera. Nichinja baubile bachimpa ubile. Pela Izaki pawamarele kwa baubila Yakobo natiokabe baujo baba bao ni Yakobo shilagashi mwene wa Esawu kuja mikudi. Nombele badinga nyiri ya kudia ya kunonga nobe ni wajigadile baba wao. Ni watite. Baba, ntame ndiye yenanra kudile ni mumbe ubile wenu. Izaki baba wao wauririe kuti anamwe bani. Wele wajanjile ndiye Esawu mwana gwenu Ndandidilo. Izaki baba wao bababikene watengwishe ni watetemelaga chiyulu shore. Ni wauririe kuti anabani ajibatile mikudijo mwachitemana nyigadile une marile mwandile mwenkani nyishe. Nina abele upile. Wa upile shaewele. Esawu wabikene Malowe ga baba wao wagumirila lyarakadishe. Ni washondelele baba wao kuti mumbe upile nombene baba. Izaki wajanjile kuti abwenu waishe na anambwirie. Nina abele upile wawadi wenu umwe. Esawu watite. Nidigongo wele dina diawo adia Yakobo. Kileko kawidi kunamburia. Wandanda wajigele lura lwangu. Rano aboshele ubile wangu. Pelewele wawendile baba wakuti. Baba, analeko wangadi ubile wino warunjile wangu une. Izaki wajanjila Esawu kuti. Ndende karirie kuti mwembewa kunnamula. Ni ulongo wenu ore shuwa chikabolo wao. Nindende karirie kwa barongolo rye jinji ninkolo gwa vinyu we jinji. Nibangadi yampa kutenda kukwenu mwanangu. Esawu wawendile baba kuti. Baba, analeko wakwete bari upile umpebe. Mumbe upile nombene baba. Esawu wadirile ni wagumirile kwa kunyanyika. Pela Izaki baba wao wajanjile kuti. Chinchila maga kweta dishile ya ajila ya ambwene. Roni kweta dishile mangame gaga kutuluchila kutiochila kuyinani kuyiwunde. Nichinchila maga kuumila muubanga wenu. Roni chinchiwa kabolo juabu wenu. Nambaba chinchitendanga bididila, chinchidigobula dikongo dia ukabolo balukori lwenu. Pela Esawu wakwete urakadiwu kwa Yakobo. Digongo dia upile wabele baba wao. Esawu waganiririe jika jao kuti. Mariku gakuwila baba gawandishile. Nishina ula jabwanga Yakobo. Fawara adila Rebeka yawawesheta Esawu mwana gwa Ndandidilo watumile kwa ilanjila Yakobo mwana gwa Widi. Ni watite. Esawu akudiva imani muunganirio rya kumbulaga. Rano mpika ne yangu nradila mwanangu. Ntile mwachitema njawule kunrinda wakwa Arami kunyumba jashi mwene wangu Labani. Nkatame nao ndairine ryakwe. Mpaka bawutondo urakadiwu. Nadi badile ya mwaterile. Shinjituma kuira kunjigala. Digongo shika komboleje kunura mwanya na Widi uri kumpebe. Pela Rebeka watite kwa Izaki. Yikura kadiria muumi mwangu digongo diasha kongwe ashina iti. Naga Yakobo kuragula wakongwe mwasha kongwe waishila mboshi. Mwawanyava asha kongwa ashina iti mpela wanyava. Bolane kuwa. Pela Izaki wawilarila Yakobo wabele upile ni ulamuri wa kuti. Kani nombela wakongwe na Kenani. Njawule kushilambosha kupadani Arami kunyumba janganga yenu Abetuweli wa ubande wa mama wenu. Nkalombele mwanashe jwa Labani ashimwene wao mama wenu. Kuti nungu joro joma shidinobe ampe upile. Nimbelekane nirigumbala nengo ryenu. Kuti mwenu umwe jikoboshe miri jawandu. Kuti champe upile wa Ibrahima mwe ni mibeleko jenu. Kuti mbe mwariene ashile amboshi. Shankutama mwe mpela nendo. Shilamboshe wabele nungu Ibrahima. Yele ni awati ita Izaki pakwalamula Yakobo. Njawule kushilambosha kupadani Arami kwa njomba yenu Labani mwana gwa Betuweli na Arami. Ashimwene wa Rebeka mama wa Esawu na Yakobo.
Pela Esawu wayiweni kuti Izaki wabaga upile Yakobo. Ni watumirie kupadani Arami kuti kwele akaragule wakongwe. Adinkwaba upile ni wabele ulamuriwa kuti ngani nombela wakongwe na Kenani. Nombe wayimanyi kuti Yakobo wabikanile baba wao ni mama wao. Ni wabite kupadani Arami. Pela Esawu pawayimanyi kuti Izaki baba wao ani wakonda gasha kongwa hina Kenani. Wabite kunyumba ja Ismaila walombela malati dada wane bayote. Mwana chijwa Ismaila mwana gwa wa Ibrahima kuleka cha kongwa bane wakwete.